Lo siento porque se me cortó el salo. Miren, estos ya se están madurando. Miren, miren. Todas estas. Miren, y con esa ¡pum! Se va a abrir así. Después ¡pum! Se va a quedar así un cosito. Pero todas estas flores que son aquí le gustan a los coliguachos. Entonces los vemos yaki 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 shukacha aquí yaki ahí akoyo akoyo. Ahora voy a mostrar mi cara.